Mais nous c'est nous tout non. On m'a foutu. Ça pose le canard en toi. On m'a foutu, ça pose le canard en toi. Ça goulou a fait le canard en toi. Michel, oui, John. Mais de Michel, où est-ce qu'il qui va vouloir matériel là? Monsieur Meni. Pas faire ça. C'est raisonnable. Meni, well. Ou craser pays. Bonjour pour nous toutes. Moi contract nous, jeudi c'est lundi 30 juin et 2025. Moi j'espère que ou même ou t'es passé un bon week-end et semaine là il commencé. Donc déjà moi souhaiter vous passer une bonne semaine accompagné de Chanel Silla et Peterson Info TV qui est toujours bon gens information. Donc on a tout profiter et tant ça tout avant nous entrer dans information yo pour nous dire si vous abonné fait le kounya en pas sorti sur vidéo ça sont pas abonné l'ont abonné c'est aider ou aider Chanel là avancer pour pi devant. Mes très chers amis, dans moment nous tout connaît et dossier TPS, gouvernement Donald Trump là, yo campé tout TPS pour haïtiens. Ou gagne jusqu'à 2 septembre pour régulariser statut. Qui soit doit faire, qui soit doit connaître, c'est ça qui fait moi venir avec vidéo ça pour vous, est très important. Donc vous devez regarder vidéo ça dans toute intégralité pour connaître qui soit doit faire mes très chers amis. Moun moi plan éviter nous côté yo, c'est deux moun qui très connu, yo ba nou bagala dans bon ti mamite. Et puis dans commencement vidéo moi te banou regarder yon ti dossier vidéo yon nan chef bandi Canaran monsieur a montré l'autre caille Jeff Canaran les mêmes li fait et dans Canaran il faut ça c'est hôtel monsieur fait pour bandi au prend plaisir et nous yon dame qui aveli mettre André Michel. Donc bon quitter nous garder vidéo ça très important et l'autre caille ça que Jeff Canaran lui même li fait dans Canaran. Mais nous c'est nous tout non. On m'a foutu. Ça pose le canard en toi. On m'a foutu, ça pose le canard en toi. Ça goulou a fait le canard en toi. Le goulou a posé à dos qui dans tout réel là, net dans tout réel canard en toi, net. On goulou a fait l'école le canard. Goulou a fait l'hôpital. Nous pas jamais parler de ça. On goulou a fait club football le canard. Nous pas jamais parler de ça. On et de l'autre bail n'a pas fait petit politique sale. Bon petit politicien sale, au gars qu'on nous te manger comme canard ou pas de faire un canard. Mais qu'on est à chaque jour goulou fait parler de canard. Tout côté nous dans salon là quand on a parlé de canard. Nous dans chambre nous à madame nous a parlé de canard. Mais tout côté pour nous venir prendre mais nous ça hôtel goulou a fait dans canard à toute piscine. Là gazation, réception, mariage, tout bail qu'a fait la net, bail propre, bail senti bon. Gaulois millionnaire la pleine. On est lié. Mais c'est comme nous dit n'a prend kay Gaulois et ça n'a fait avec. On même venir nos vidéos dans la journée pour montrer nous tout déo assez adoquin. On mais nous il est lié et pas li loué. Mais canard, et tout côté pour venir prendre monsieur. Yeah, tout côté pour venir prendre ni ça goulou a fait un canard en toi. Yeah. Là si bon gars qu'on était prend comme là pas faire rien avec. Manger comme canard mal. On ça en dedans bas. Je me dis nous un beaucoup ranger, ça est checké n'a checké ça me crête venir nous. Ça me crée de montrer nous ça toujours nous connaissons boss ben pas montrer nous. On est lié. Bah sérieux, bah senti bon. Canard en toi. Jeff Gaulois, gros l'estomac, gros colette. Nous gen zam, nous gen balle. Jeff Gaulois, gros prin. Gros jab, gros baka. On pile zam. Ça est ma faute dans canard en toi. Yeah, Gaulois fait parler de canard tout le temps. Bon, si journaliste John Bokeh prend ça à lancer. On à lancer. Bon, na get maman. Bon, par la vie. Et si police m'a ce pour faire al prendre nous. N'a fini à si police John Bokeh ça yo. À ça bon si police ça pour al prendre.
Dans moment là, et police problème pays là. Et yo barre peuple là, fait peuple là pas qu'à marcher pour ban petit policier c'est salope ça. Yo pas rien dans pays, ya ban get maman. Et nous voyage nous écoute moun fait pays. On ça Goulo a fait dans Canada. On dit nous ça déjà Goulo a gagné l'école, il gagne l'hôpital, il gagne club football dans Canada. Et tout plus belle caille Haïti et Canada lié, nous on ça déjà Goulo a fait. On va un débat sur ça. Yeah, et tout passe, puis love, passe au manchen Goulo a fait dans Canada, et Lilier, et tout bon petit journal Jol Boké, nous pas jamais la réalité amen. Ma faute, pou. En tout cas, j'aime te dire nous, mes très chers amis, prends nous, et nous connaissons un moment ou même qui est TPS, ou même qui est Joe Biden, qui vivent dans le pays des États-Unis, situation est compliquée pour eux. Ou pas connaître qui ça pour faire. Eh bien, vidéo ça, est important pour prendre son, pour tendre li. Prends chez vous, en écouter, ensemble avec Mohamed Julien, matin qui était dans la radio télévision Caraïbe, qui t'a des détails sur le dossier de TPS. Pour nous parler, ça fait quelques jours, mais c'est pas vraiment on est content pour nous aborder ce sujet là puisque nous connaissons il a attristé en pile haïtien dans la communauté. Et il a profité ça de mettre Franklin Denis Julien qui est avec nous sur les nains. Mais Julien nous connaît nous levons en bonheur matin mais il y a une bonne raison pour ça. Vous voulez saluer Guerrier, toute équipe là et tout auditeur et auditrice qui a écouté nous. Voilà, merci un peu, M. Julien Méthode disponible derrière. Et baron, si nous devons laguer, est-ce que nous avons une question pour nous l'ouvrir? Et ou du moins, nous avons tout fait, M. Julien, tout commencer, puisque un peu de monde connaît la nouvelle là, mais il y a quelques détails, nous avons besoin de comprendre. Voilà, nous te supposé, et normalement, c'est si parler avec M. Julien après. Même à nos occasions, il est quasi difficile, particulièrement pour avocat immigration dans le contexte ça, puisque appel en pile, un téléphone bureau a éclaté, mais Julien, j'ai un petit temps pour nous parler rapidement. Avant de nous arriver plus loin, mais Julien, moi voulais nous comprendre sur question de pièce là, et qui est centre DSP pour Haïti. Nous connaissons de l'autre pays qui gagnent plusieurs, pas de types, mais des TPS ont une date qui diffère. Par exemple, il y a des pays qui connaissent TPS a commencé telle date, l'autre groupe qui c'est même citoyen, même pays, ça a commencé telle date pour finir telle date. En plus, on a demandé tête TPS là pour Haïti, qui est l'administration de plan Campéa, pour commencer, est-ce que c'est tout haïtien net? Toute catégorie confondue qui était gagné pièce, ça veut dire monde qui était rentré après 2010, 2021, 2023. Est-ce que c'est tout petit pièce sur campé net? Ok, Luxon, ça c'est une très bonne question. Et oui, dans le cas Haïti, malheureusement, c'est tout petit pièce qui campait. Et pour que ça, c'est parce que vous avez gagné un premier petit pièce à Haïti en 2010. Après ça, on vient gagner l'autre TPS en 2011 parce que l'on est venu et réaliser que dans pile monde et qui pas de bénéficier de TPS là et mais que le tremblement de terre a été affecté. Donc tu es venu en deuxième en 2011. Après ça, le trompe monté, monsieur essayé de camper TPS là dans le tribunal. Et c'est tribunal qui permettent mon yo kembe TPS. Après, on vient gagner TPS 2021. Mais à partir de TPS 2021, qui s'est arrivé, c'est que on vient harmoniser tout TPS. Ça veut dire que lors d'une redésignation 2021, li inclut monde qui était là 2010, 2011 tout. Et donc on y a de 2021 à nos jours,
toute désignation, redésignation et extension TPS Haïti au fond seul. Donc, dernière fois que Biden mette main dans TPS, monsieur te voyel pour nous pour février 2026. Administration ça l'était écourté à août 2023 et finalement administration a sorti en note finale côté que il dit tout TPS Haïti a fini le 2 septembre 2025 là mais Luxon ba kon sou ça nous gon écho qu'a 20 juin. Oui, gagné quand même quoi que les vient normal. Et m'pa connaître ce studio me recevoir nous très bien. Allô? Allô, Guerrier? Oui, voilà, Alexandre. Oui, Gauthier, quand il vient ni moi ni mettre Julien, m'pa connaître si auditeur il recevoir comme ça. Ok, on regarde là plutôt. Ok, on essaie là. Oui, Alexandre. Donc, M. Julien t'a pété, on est sous historicité TPS là pour et sorti 2010, 2011, arrivé jusqu'à 2025. Côté ni président TPS coupé à lui concerné toute haïtiennette. Et maintenant, une question que poser M. Julien. Moi, connais des gens qui rentrent ici, qui gagnent plus de 10 ans avec TPS. On connaît des gens qui peuvent gagner de l'autre statut, ça veut dire qui pas de résidence, qui depuis leur rentrée ici sont TPS. Parce que ça, tout, ils sont concernés par la décision. Oui, ils sont concernés par la décision. Et moun sa yo rentré en 2010, ou gen moun, enfin, et ou gen moun qui rentré début 2010 ou bien fin 2009, qui rentre dans TPS, qui pas de jamais perdu du statut, ça veut dire que tu as toujours un statut aux États-Unis, et je ça me fait distinction ça, mais ou grand le monde tout qui était là, moi-même les clients qui étaient là depuis 2000, depuis années 90, qui étaient en situation irrégulière, c'est en 2010, ils viennent régulariser situation, ils ont fait régulariser entre guillemets. Avec TPS, TPS permet que vous êtes ici légalement, que vous travaillez légalement, que vous voyager, on sait de bails comme ça. Mais pour me retourner sur la question de Luxon, et l'autre pour monde par exemple qui était rentré fin 2009, début 2010, qui avant statut était expiré, permis de séjour était expiré, l'ité était monté sous TPS 2010 là, et depuis li toujours renouveler TPS li moun sa yo ka peut-être gen des options par exemple gen un monde qui te ka dim que et si m'te gon claim pour asile par exemple m'entré en début 2010 moi pas de jamais gen besoin pour ka appliquer pour asile moun sa si situation qui te causé persécution existait toujours, il est capable toujours d'appliquer pour asile, mais seulement si situation existait toujours. Bon, l'autre catégorie de monde, et ou bien des gens qui rentraient en début 2010, leur rentrée, il n'y a pas de gain, aucune persécution en Haïti, mais depuis leur situation constance qui changeait en Haïti, m'ka bon exemple bien simple, m'konon en famille qui à partir de 2019 yo persécuté yo ba la dans média yo incendie kay frère kay maman kay tout le monde y a cherché tout le monde dans famille là et ben on membre dans famille ça qui aux États-Unis qui était là depuis 2010 c'est en 2019 que l'appliqué pour asile parce que c'est en 2019 que cause là vient et persécution et commencé en Haïti et loi américaine prévoit ça que moun sa yo capable d'appliquer au-delà de 1 an délai que tu gagné pour appliquer parce que circonstances ont changé en Haïti. Alors gagné on petit d'accord dit monter des chiffres par rapport avec
quantité haïtien qui en bas TPS. Mais Fred Le Julien ou Kondo, c'est ça très bien. Et bah nous petite précision non. Au total, combien haïtiens sous tout TPS dans toute catégorie, dans n'importe année, yo te désigné Haïti. Au total, combien haïtiens concernés par décision ça? On a parlé environ 520 000 monde environ. Et meilleure façon pour connaître combien de monde est, et yo fait désignation et redésignation yo, administration a évalué combien bénéficiaires potentiels qui gagnent pour TPS là. Et c'est là que ou aller dans désignation yo, et puis on est capable de connaître plus ou moins combien de monde qui a bénéficié. Donc, l'on dit 520 000, il est légèrement plus haut, légèrement plus bas. TPS temporaire peut-être il y a son statut de protection temporaire. Il y a un pile qui soulit, malheureusement qui fait un pile temps, mais qui pas de temps, et ajuster statut, ou du moins est-ce qu'il y a un ajustement de statut qui est en cours, qui peut finaliser. On a parlé là dans le contexte côté d'un groupe qui est rentré aux États-Unis en bas, il y a un programme humanitaire, ça tout le monde programme Biden. Il y a des gens qui arrivent sur le territoire américain, qui ne sont pas éligibles pour TPS. Il y a un pile de monde qui fait asile, ou du moins qui a juste statut, ou bien fait une autre procédure pour être capable de statut. Mais TPS, pratiquement, c'était dernier L4, si on a dit le créole, pour un pile monde qui rentre ici, par exemple, un monde qui était rentré sur CDP-1 ou bien sous le programme Biden là. TPS là, pour un pile là, c'était dernier L4. Là, c'était dernier branche que vous avez chita sous lui. C'est comme si, avec disons ça, c'est dernier branche là, que l'administration lui-même lui coupé en bas moun sa yo. Maintenant, on fait jeunesse TPS là, ou bien processus qui menait avec décision. Ça nous connaît d'abord et un groupe d'organisations qui était attaqué décision administration de plan, retirer TPS de 18 à 12 mois. Dossier à dans le tribunal et aussi un avocat immigration dans la communauté qui te bail en pile d'informations, step by step, une par une, jour par jour, chaque parole qui bail, ou toujours partager des vidéos. On va nous arriver sous camper TPS là, ou bien dément judiciaire qui était dans le tribunal particulièrement à New York. Quand on sorti pour nous arriver là, t'es un litige, monter, descendre, bah, nous avons l'idée de côté nous sorti pour atterrir là dans camper TPS là en lui-même. Bon, et ça crée, Luxon, c'est que l'administration Trump, il te prend une décision quand il dit yo écouter TPS Haïti, yo pas d'accord avec l'extension que Biden, l'administration Biden n'a pas jusqu'à février 2026. Et le fait ça, t'es gagné et groupe qui actuellement un groupe qui est le Haitian Evangelical Clergy, donc sont l'église qui lui-même les rassemblé des monde qui bénéficient à le TPS et ils ont logé en action et contre décision administrative. Ça crivait juge qui était sous dossier c'est juge Kogan et juge là est très prudent et on côté li sensible à la cause de mon TPS yo, et il y en a que te dit c'est que et administration a pas une raison et qui a justifié que yo campé là comme si une raison et qui est vraiment solide, mais en même temps le map lire et ça juge là écrit et chaque juge là gagne avec partie prenante et juge là qu'on très prudent parce que ils comprennent que TPS c'est prérogative gouvernement que lié parce que il y en a pas qui gagne dans l'immigration aux États-Unis et Cour suprême là dit que le président a intervenu dans la politique étrangère et yo pas doué rester dans route président mettre dans route président et immigration yo considéré comme politique étrangère et immigration tellement considérée comme politique étrangère
que bon anomalie dans le système américain, côté que juge immigration yo, c'est yo relevé du pouvoir exécutif, yo pas dans judiciaire. Ouais, et m'abdou que avocat immigration a goumé quelques jours pour que bah ça change parce que juge immigration yo pas gain indépendance. Gouvernement a révoqué yo et Trump commencé à faire ça, juge yo estimé qu'il bail et trop décision favorable à immigrants yo commencé à révoquer sérieusement. Donc et l'autre bail que nous connaissons remarqué tout c'est que et en tant qu'avocat immigration, l'on pas être en tribunal, si c'est sous Biden et que Biden est une politique favorable à migrants, juge recevoir avec dents et belles dents. Et si même juge ça, l'on paraît devant sous trop, les bons mauvais gens. Vous comprenez? Ça veut dire que son bail qui compte d'après moi, même et dans l'opinion, qui honteux pour juger parce qu'en professionnel, on a l'impression que tu as perdu toute intégrité. Yo. Dans une très large mesure, bien que un juge qui continue à kembe dans le système immigration, un juge qui bombe des décisions, par exemple, une décision récemment, son bail peut pas t'attendre moins du tout. Donc, un juge qui kembe intégrité dans le système là. Donc, pour moi, tout est dans la question, Luxon, et bagay qui devant juge là qu'on y a là, li très affecté, un peu même pas réaliser ça, que administration pas de voulait annoncer décision finale sur TPS Haïti et juge a forcé au dit et oui nous dit nous prend détermination, nous dit nous prend décision, nous analyser Haïti, nous décider que oui li mériter un renouvellement de TPS, non li pas mérité mais nous refuser by décision. Et bien, gouvernement, avocat gouvernement dans le tribunal, a dit que non, et la loi dit que faut que nous prenions décision et avant, nous arrivons dans 60 jours pour que TPS l'a fini, mais la loi n'a pas dit que nous sommes obligés d'annoncer décision. Ça veut dire pour nous annoncer est-ce que nous avons conduit TPS là ou bien est-ce que nous avons fini. Et bien, c'est l'autre jour, nous remarquons pour qui ça n'a pas dû annoncer, c'est parce que yo taptan en décision de Cour suprême. La Cour suprême n'a pas décision et dans fin semaine et qui soit fini là, côté il dit que un juge de première instance fédérale pas gain droit sortir en décision qui gain portée nationale. Automatiquement que Cour suprême n'a fait décision ça sorti, les vin maré juge Kogan qui était à prendre décision ça parce que juge Kogan vient pas un pouvoir pour prendre décision nationale et Cour suprême là exception que le fait à restriction c'est majeure ça que le mettait sous juge et première instance fédérale c'est que si pour juge là aller là pour faire ça ou en class action côté que ou gain monde qui sorti dans depuis ces États-Unis qui met ensemble cal devant juge là à ce moment-là, son bagage de manière et du point de vue logistique, moyen, etc., son bagage qui coûtait en pile, ça veut dire que son gros restriction que on mettait sous capacité monio pour défendre droit. Alors, pour mon capitaine de la baronne si gagne monsieur dans le studio qui a une question, essayer et faire mon comprendre ça met Julien a dit. Juge ça, c'est juste ce dossier TPS à New York. Il y a un groupe qui t'a attaqué décision Trump te prend pour te réduire TPS à de 18 à 12 mois. Juge la grand pile prudence qui t'a fait dans la décision bataille, descend, argument contre argument et il a poussé l'administration pour annoncer décision sur TPS parce que la loi sur TPS a exigé faut dire un bagage 60 jours avant date d'expiration. Administration Trump traîner, juge l'a forcé, juge l'a dit si on pas décidé telle date, même la pour une décision, et bien l'administration était pas temps parce que tout simplement décision ça que la Cour suprême prend récemment vient renforcer. Et c'est ça, M. Julien PC dit nous là, côté que la Cour suprême qui c'est plus haute instance judiciaire là, lui fait qu'on est juge district, il pas qu'à prendre des décisions de manière nationale. Qui vient faire que juge qui sous dossier TPS là, vient pas qu'à faire rien pratiquement, automatiquement que l'administration lui-même, il prend décision pour lui empêcher ça. Maintenant, juridiquement, M. Julien, qui ça qu'a fait? Est-ce que son décision qu'a toujours attaqué? Oui, décision qu'a attaqué. Et décision qu'a attaqué, je ne sais pas comment qu'a attaqué.
ça veut dire que ou bien deux choix. Et premier choix, c'est que bon, une nouvelle action qui fait, mais son action qui sont classe, en class action que lié, côté que yo retourné et à la case de départ, yo prend des représentants de tout État yo qui dans TPS et yo et retourne dans le tribunal avec une action tout neuf. Et deuxième façon que yo ka fait le tout, c'est aller devant même juge là, essayer de modifier l'action, hein, demander pour certifier et plaintif yo, augmenter le nombre de plaintifs yo, et plaignant yo, et demander pour certifier plaignant yo comme en classe. Et à ce moment-là, yo capable de continuer. Cependant, baldo ça privé. Et moi-même, le Trump monté, me dit que nature régime que nous en face là, faut nous connaître que ancienne pratique yo, ancienne méthode de lutte yo, pas bail résultat. Ça veut dire que jodi à la même soit aller dans le tribunal avec administration, hein, même si ou gagne, administration ça a tellement pas bail la loi rien pour lui et les suprême court, on cour suprême ou gain pression qui peut et tout que ou ka gon décision favorable et puis décision pas jamais appliquée, par exemple nèg yo capable pas jamais bay mon yo papier travail ou bien que yo tribunal là ba une décision favorable et puis nèg yo pas jamais bay mon yo document pour restant qui t'arrêté pour ti pièce là. C'est dit que ça c'est yon, ça est premier bala. Deuxième problème qu'on gagne c'est que et ti pièce là li t'a fini en février. Or, TPS, c'est prérogative gouvernement que lié et exécutif là. Et forme Joe Luxon que même sous Biden, il faut le dire, vous comprenez, et intégrité oblige me dit ça, même sous Biden, chaque fois que vous désigner nous pour TPS, c'était dans le gouvernement et l'administration. Ouais. Parce que ça crivé, c'est que ou gagner des secteurs aux États-Unis qui estimaient que TPS, qui t'a supposé un mécanisme provisoire, li commençait vin permanent et li te vin TPS vin dans son piège. Pour que ça son piège lié, c'est que l'autre communauté qui gagne depuis 2010, ou dit que et chaque année que vous baillez en plus, c'est chaque année le plus difficile pour le gouvernement mettre fin à lui parce que moun kap défend moun qui gagne TPS yo, vinn gen plus argument pour dire que moun yo fin prend racine dans pays a, moun yo gen yo vinn plus, yo gen ti moun qui fait ici donc ou pas ka vo yo aller. On comprend ça dit que TPS son bail que gouvernement yo même pas tellement remet parce que li mette yo dans position côté que une fois yo bail li difficile pour mettre fin à aller. Ouais. Donc donc pour me dire oui nous avons argument dans le tribunal, mais on va argument dans le tribunal pour que yo boli pour février 2026, mais après février 2026, ou pas qu'à forcer l'administration à boli, et il y a une raison, ça t'est passé première fois, et tribunal là t'es traîné puis il pas jamais prendre décision, il permet que mon yo rete sur TPS pendant tout mandat Trump là, mais jodi à la Jean administration Trump là, yo connaît Jean gouvernement fonctionner etc. Yo même si ou t'arrive dans une position comme ça, nèg a cherché changeant pour y aller dans cour suprême tout de suite pour que yo mette fin à TPS là. Une question avec Ronald. Alors libéral d'accord. Alors Luxon moi tapé remet Madame Denis Franklin Denis Julien pour ta et préciser ça pour nous, bien expliquer nous en détail. Et monde qui sous TPS yo, est-ce que gagne de statut légal spécifique que yo ka appliquer et pour yo? Est-ce que une catégorie de statut spécifique au regard de loi immigration yo ka appliquer pour yo? Si oui, qui est yo yé? Et puis deuxième question que n'a posé maître Franklin Denis Julien, mon yo gagne jusqu'à 2 septembre et pour que yo régulariser statut yo et si yo qualifié pour de programme légal que doit appliquer pour lui, est-ce que une fois que mon a appliqué
ça veut dire que le pas sous menace déportation, ou bien faut que programme que le qualifié pour lui est appliqué, il est agréé à lui pour que pas déporter. Mais Julien, on a des questions. On a des questions très bien. Alors, il y a plusieurs aspects dans la question. Premier bagage là, et on prend et qui ça mon qualifié pour lui. Et il y a un qui sorti pièce et on nous retire et on partit dans mon zayo, il y a un monde enfin même mon zayo il y a même cas pour tout. On nous prend numéro 1, cas de figure. Il y a un monde qui sorti pièce qui était dans TPS depuis le début, mais il n'y a pas de jamais un problème de statut. Ça veut dire que son monde qui rentre avec visa, et puis, et même côté rentre avec visa, il rentre début 2010, et puis de 2010 et avant permis de séjour expiré, il est en TPS. Ou bien, un monde qui rentre en 2021, il et un statut, li pas jamais statut pas expiré, li monté sous TPS ou bien n'importe quelle autre période de redésignation. Moun ça, li gagne plusieurs options. Gagnant yo là l'autre jour, moi fait résidence pour un monde qui était rentré en 2010 et que papa a appliqué pour lui et application papa a pris un pile temps, finalement visa est disponible, nous fait résidence. Hier soir pas la connaître qui dans situation ça tout, à savoir que maman a appliqué pour lui, mais t'es une petite technicalité dossier a été bloqué, moi comment me débloquer donc mon ça tout il peut faire résidence. Ou grand peu monde qui peut faire résidence comme ça parce que tu as des résidences qui t'attendent et puis qu'on y a là visa est disponible, ça c'est une. Deuxième option, ou gagner des gens qui étaient rentrés dans TPS, qui étaient en persécution en Haïti, ils n'ont pas jamais appliqué pour asile parce que c'est légal, ils ont une option qu'on y a là, une exception à un an, délai 1 an pour appliquer pour asile là, mon ça retour, ils n'ont pas appliquer pour asile, ils n'ont pas dit que moi t'es venu ici parce que moi t'es menacé, le m'entré me trouver TPS la permet point légal dans le pays, moi pas de besoin pour me faire asile, qu'on y a là, moi pas faire asile. Troisième option, qui gagne pour un pile. Et permettre que nous monter le drapeau, parce qu'il a déjà fait 8 heures, donc on va venir avec troisième option tout de suite après. Merci. Très bien. Le gouvernement va commencer à voyer ça les notices au pire. C'est-à-dire qu'on va faire convocation pour paraître devant le juge d'immigration. Il y a une série de monde, solution qui peut ouvrir pour faire résidence là, il n'est pas ouvert tout le temps pas recevoir convocation pour aller dans le tribunal là. Ça veut dire convocation et c'est lié au besoin même qui peut déclencher processus pour que y ait résidence là. C'est atteint yo, pas dit tout. C'est atteint dans mon ça. Mais Julien. Alors, mais Julien, par exemple, là, qui fait TPS, ça veut dire appliqué pour lui, pour jamais une réponse. Il y a des gens qui déjà ont TPS là. Il y a plusieurs catégories de gens qui te compté TPS là. On connaît des gens qui tellement ont peur qui ne pas voulu prendre la route. Mais avant ça même, il y a des gens qui ont campé dans le travail par rapport à soit qui ont été en bas I-94 ou bien on a travaillé en bas statut Biden. Est-ce que les gens savent avant même que 2 septembre arrivé, ils ont inquiété parce que à quoi qui fait que ils ont campé cela, ont peur à une éventuelle arrestation de ICE? Comment procédure la faite au monde qui est sous TPS? Premièrement, Luxon forme clarifier et 4 travail en bas I-94. I-94 en lui-même pas bon 4 travail. C'était statut qui est associé à I-94 qui est capable de 4 travail. Vous voyez et maintenant, pour répondre à cette question là, gagner une question de approche dans la réponse question. Et yon administration, tant que administration Biden, yon moun qui gen TPS, qui te gen TPS déjà, et qui appliqué pour renouveler TPS, administration Biden c'est considéré que moun sa gen TPS parce que yo
renouvelé à temps, ils ont considéré que ou gain TPS. Et c'est tellement vrai que ils ont des approbations rétroactives. Ça veut dire que ils ont finalement approuvé, ils ont approuvé jusqu'à date où c'est appliqué, comme si ou bien jusqu'à date de départ et renouvellement à date que TPS a recommencé, parce que l'administration connaît que bon série de monde qui sous résidence, l'important pour eux toujours un statut sans interruption, donc ils toujours bail au Sahara, une fois renouvelé, ils ont considéré que ou gain TPS là. Administration Trompe-Lan a une approche différente. Administration Trompe-Lan, même si tu as un TPS déjà, ou appliqué pour renouvellement, ou poko bolé, il n'est pas considéré comme protégé. On connaît des cas de monde qui ont un renouvellement TPS, qui voyageaient Saint-Martin, qui sont territoires américains, qui leur obtenaient, ils ont un problème, ils ont mis dans la détention. Ouais, parce que agent yo dit que ou pas un TPS, ou une application de TPS, ou pas un TPS. Donc, approche différente. Un monde qui appliqué pour renouveler TPS, si on peut coboler, il faut pour dans aujourd'hui là. Voilà, un pile bout de temps pour nous faire, mais avant même que nous voyons aller mettre Julien ici, studio pas de question. Là, on a parlé d'une quantité de monde qui, dessous leur campé statut parole là, ils étaient censés perdre du temps. Il y a des gens qui ont été annoncés, qui ont campé, il y a des gens qui étaient sous Biden, qui étaient appliqués pour TPS. Pendant appliqué pour TPS, ça a appliqué pour 4 travail en bas TPS, je ne sais pas, j'en ai ni. Il y a des gens qui rentrent sous Biden, qui étaient TPS. Ils ont fait 4 travail en bas TPS, ça qui s'est arrivé. Au monde là, par exemple, M. Julien qui gagne, on 4 travail en bas Biden, nous connaissons automatiquement, il ne vient pas de valide. On vient sous monde qui gagne TPS, c'est 4 travail en bas TPS. Est-ce que ça t'a dit que avec décision, ça, 4 travail ça gagne, pas valide encore? Non, ce monde a 4 travail TPS. Et dans le on parle de date d'expiration de février 2026. Il y a un retour, ça va récemment un retour, il y a une date d'expiration de 3 août 2025. Quand il y a là, ni 4 travail 3 août 2025, ni février 2026, ça aurait les by operation of law, il vient à finir le 2 septembre. Maintenant, si par exemple on travaille de preuve ou 4 travail dans le pays, on va 4 travail qu'on gagne, plus décision TPS là, et le ça, l'on va décision a montré que statut qu'on gagne, l'a fini 2 septembre 2025, et à ce moment-là, 4 travail ou à tout, il finit 2 septembre 2025. Ok, on précision avec Ronald. Oui, alors, mettez Franck de Denis, Julien, moment de retourner sous date de septembre et ensemble avec vous pour préciser pour nous. Et donc, 2 septembre, pas automatiquement veut dire que mon yo et ordre de déportation, il va commencer pour mon à partir de 2 septembre. Et maintenant, il y a un monde qui a on dit changer statut, résidence, asile, et bon, on va tout parler en anglais, bah, fin de bien parler. Et est-ce que ça veut dire que depuis mon ça lui-même, les gens appliqué pour ou bien résidence, ou bien asile, ou bien l'autre programme que est éligible pour lui, est-ce que ça veut dire que, autre que juge qui pour vous et pour lui, il ne pas vous encore, et que la qu'a fonctionné normalement dans la société en attendant que le programme que lui appliqué pour lui, et les Jean Bessouli, d'accord, dire comme ça normalement. Oh, mon cher, excusez-moi parce que je ne vais pas répondre à une question ça vraiment. Et il y a plusieurs éléments dans la question. Premier élément, c'est que et une série de statuts pour faire avant 2 septembre. Elle dit que, bon exemple, il y a un monde qui c'est citoyen américain que les mariés allaient, ou bien il y a un monde qui c'est parents US citizen que lié.
Moun sa, même si 2 septembre fin passé, l'ICA fait application résidence au-delà de 2 septembre. Il y a 3 personnes qui ont fait ça. 1, parents américains, parents citoyens américains. 2, épouse un citoyen américain. 3, un petit citoyen américain qui peut avoir 21 ans. Moun sa yo capable même au-delà de 2 septembre. Yo statut fini dans le pays, yo te toujours un statut fini ou bien pas jamais un statut, yo capable de faire au-delà de 2 septembre. Deuxième élément de la question, c'est que qui est soit parler de maman ou papa qui font Timon aux États-Unis. Non. Yon maman, yon papa qui fait un Timon aux États-Unis, ou bien yon beau-père ou bien belle-mère, yon citoyen américain, ça veut dire que guerrier Dieu seul qui marié avec une dame nan gon petit qui citoyen américain et petit ça pour côté 18 ans le guerrier marié avec maman. OK. Ça veut dire que tout le monde ça yo rentré dans côté que l'homme dit parents m'a parlé de beaux-parents tout. OK? Si et mariage là t'es fait avant dans 18 ans. Trois catégories monde ça même si 2 septembre passé et que gain de bail qui arrivé 2 septembre passé yo pas fait rien. Et puis gouvernement pourquoi j'ai envoyé convocation puis aller dans tribunal. Yo ka fait résidence sans problème. Ou bien 2 septembre arrivé, le 3 septembre gouvernement envoyé convocation pour tribunal là, à ce moment-là au lieu que yo fait résidence là devant USCIS, yo pas faire résidence là devant juge là. Donc moun ça yo pas vraiment de problème. Deuxième cas de figure. Yon moun qui s'est marié avec un résident. Moun ça yo un problème parce que pas de visa disponible pour faire ajustement de statut et faut gagner un statut qui courant qui vivant, OK, et moun sa tout pour visa étant disponible avant 2 septembre. Ça veut dire que moun sa est obligé à suivre bulletin visa pour ouais est-ce que s'il fait application en jeudi à moun qui marié avec résident yo, est-ce que visa est disponible? Si visa pas disponible le 2 septembre, moun sa li pral obligé prendre l'autre option, yon a option c'est quitter les États-Unis pour faire affaire dehors. Mais le problème que moun sa gagne tout, c'est que s'il quitte les États-Unis pour la faire résidence là dehors et li pas gagne résidence tout le temps travel ban Trump là en vigueur parce que travel ban là li affecté moun qui dans catégorie ça. Donc et des fois option 1 c'est que moun sa li et garder pour est-ce que moun capable appliquer pour les Kavin citizen rapidement et administration Trump l'application citizenship yo son ba li fait dans 2-3 mois à ce moment-là moun ça fait moun nan vin citoyen citoyenne et les ça li capable appliquer au-delà de septembre. Maintenant on nous prend asile par exemple. Et on dit tout à l'heure que moun qui était venu qui était toujours un statut dans le pays et que c'est qu'on y a eu pour le perdre du statut avec TPS, yo capable de faire asile si yo gon claim qui si yo gon raison valable pour ça qui a documenté d'après jurisprudence et Board of Immigration Appeals ou capable de faire asile là même 3 mois après statut a expiré, donc même 3 mois après 2 septembre, c'est jurisprudence Board of Immigration Appeals qui dit ça. Ouais. Et donc nous couvrir asile, nous couvrir résidence et tant comme tu dit tout à l'heure tout. Donc l'autre bail me voulait couvrir pour Ronald, c'est que le 2 septembre arrivé, ça pas arrivé avec mon yo, c'est que yo pas le recevoir en convocation judiciaire. Ça veut dire que et yo pas le recevoir une lettre enfin pas oublier sans pile monde n'a parlé mais pas dans qui vitesse gouvernement peut avancer sur ça lettre là va dire que et il va les chefs d'accusation là-dedans il va dire 1 ou même et ou pas citoyen américain 2 ou c'est citoyen haïtien 3 le 10 janvier 2010 ou t'es rentré aux États-Unis avec un visa 4 ou été au-delà de période de validité visa et 5 nous ouais que actuellement ou pas gain et statut est-ce qu'on est d'accord que nous capables de déporter ou sous base ça nous capables de déporter ou envoyer en Haïti à ce moment-là il y a pas bon date pour paraître dans le tribunal là
Premier date là, c'est juste pour paraître pour adresser chef d'accusation yo et l'offre fin adresser chef d'accusation yo après yo pral bon date pour tourner. Maintenant, on connaît que dans Big Beautiful Bill là, Trump prévoit financement pour que le mette 250 nouveaux juges immigration qui pas suffisant pour traiter le nombre de dossiers ça nous là parce que déjà avec Venezuela on gagne 600 000 monde, haïtiens on gagne 500 000 monde et on parle de ça crivé dernière fois mal dans le tribunal Miami et semaine passée ils mettaient nous pour 2029 au jugement final. Donc comprenez ça veut dire que c'est pas un bagage automatique que lié. Vous comprenez et système là actuellement il y a plus de 3 millions de monde captant jugement la donne, juge complètement dépassé, mais pas sous-estimer le gouvernement parce que Bill ça aurait fait passer dans le Sénat là, il voulait augmenter de 250 et nombre de juges, mais gagner conservateur et pure laine aux États-Unis, nèg dit qu'il y a besoin de 1000 nouveaux juges parce que dans le rythme que après aller là, si c'est 250 nouveaux juges seulement, les cas prend 10 ans pour que y arrive à faire jugement pour tout le monde qui est là. OK. Donc si je comprends M. Julien, légalement il n'y a pas qu'à juste prendre un monde qui sous TPS même après 2 septembre pour juste arrêter les déporter légalement. Non, sauf monde qui peut gagner 2 ans dans le pays. Si monde n'a pas gagner 2 ans dans le pays, les sujets à expedited removal, à ce moment-là, officier AS qui prend là, lui-même les cassins ont ordre de déportation et célère, et à ce moment-là, lui-même les vont aller. Mais pour tout le monde qui gagne plus de 2 ans dans le pays, et il est obligé de passer dans sa relève 240 proceedings. Et 240 proceedings, il faut faire tout samedi là, premièrement, un premier rendez-vous devant le juge là. Et je ne vais pas arriver, c'est qu'on y a là, sous trompé comme ça. Longtemps, l'on a dans le tribunal 3-4 fois avec mon nom, et chaque fois ça, c'est 1 an, 2 ans. Ouais. Donc, mais qu'on y a même sous Trump, on gagne des côtés malais, il a mis nous pour 2029. Et le juge l'a mis pour 2029. Je dis à la loi, le tribunal tellement de monde, ça veut dire date yo apprend plus rapidement. Si par exemple dans mois août la malé, yo ka gêtan en 2031. Le ça on a continué à rester sur territoire sans problème. L'a continué à rester sur territoire là et papier convocation à que le gain c'est les cap servi pour montrer que les gains ont bagage devant et gouvernement et dépendamment de qui application le gain, les capable gain accès à cadre travail. Vraiment, Luxon m'a parlé au Félix. Mais Julien n'a pas là dans le contexte. N'a pas là dans le contexte côté il y a des gens qui prennent aller au tribunal, il n'y a pas. Mais Julien, est-ce que dans le contexte nous là, tout ça dit là légalement, procédure judiciaire, il a respecté vraiment comme monde qui est dans le système dans longtemps? Bon, et gagner abus et cap fait, mais faut me dire tout que Luxon et gagner. Et généralement, mon yo arrêté yo, c'est moun qui peut gagner 2 ans dans le pays ou bien moun qui te commettre des crimes. Ouais. Et par contre, si ça peut changer parce que l'administration ça yo engagé dans violation de droit, mais moun yo prend yo gen tendance à moun qui premièrement était passé dans CBP1 et yo gon acharnement sur moun sa yo et deuxièmement moun qui peut gagner 2 ans dans le pays et ensuite moun qui te commettre crime moun sa yo même yo gen tendance à prendre yo le dans le tribunal. Donc nous allons quitter parler mais Julien va connaître bon poser dernière question ça vraiment parce que les arrivé son nom. Alors Zambi ça dit moi c'est citoyen américain, est-ce que m'ka fait résidence pour un seul mois sans problème. Donc ça a déjà peut-être dans 30 presque 35 ans. Et puis il dit pendant au fil asile, est-ce qu'on capable de faire pardon? Citoyen a un problème, pas bon problème qui gagne. C'est que le citoyen américain a fait résidence pour frères sœurs et il y a 2 parties, deux formes principales pour le faire. Premier, il a fait le cognac, mais il prend environ 15 ans pour visa disponible pour le faire deuxième forme là. Et premier forme dans lui-même, il n'a pas qu'embé mon dans le pays. Il n'a pas aucune protection. OK. Et
Ok, bah, par contre, Simon est peut-être satisfait. Et on connaît, on va y guérir avec question là, mais nous allons quitter M. Julien aller parce que nous vraiment prenons pile tel, mais M. Julien, un message, par exemple, pour un monde qui est sous TPS. Message pour deux catégories, parce que vous posez une question en pile. Un monde qui est sous TPS là, Kounia, il était rentré dans Biden, il n'a pas de fait asile. Ça veut dire que c'était TPS là, il était censé rester dans Mel comme dernier L4. Un message pour catégorie Mounsa, mais on l'autre catégorie qui gagne TPS, mais gagne soit on image ils font justement la peine, ou bien ils gagnent un asile la peine. Un message pour deux catégories Mounsa qui en bas TPS. Ça on doit faire, puis bon attitude gagne. Bon, et premièrement, on monde qui sous TPS, qui est rentré dans Biden, mais qui pas gain asile. Et moun ça, s'il estime que il y a une persécution en Haïti, il n'est pas trop tard que il fait application asile. Et il a intérêt à faire application asile là pendant que il est dans TPS là qu'on y a là, parce que et le ça, la pral fait pointe il y a TPS, donc que la poser plus, ok? Et maintenant, faut me dire tout que administration en grand politique qu'on y a là, monde qui fait qu'appliquer c'est yo relé tout de suite dans 2-3 mois yo au point interview, mais et ça va veut dire rien parce que même si yo pas aboli, le ça yo va le voir devant juge et le ça il va commencer un processus qui est beaucoup plus et qui prend plus de temps. Et deuxième question à Luxon, c'est est-ce qu'on peut reprendre deuxième question à moi Luxon? Deuxième catégorie monde qui sous TPS par exemple qui il y a un ajustement statut en cours ou bien qui déjà un asile. Et mon ça pas de problème du tout. Et rester tant que application asile ou décidé, sous gain application ajustement et puis tout va été fait et dans l'ordre, c'est un bon va lié ou pas de problème du tout. Yo pral et tendre application là, yo pral voir interview pour et des fois moi de plus en plus qu'on est à la même et administration a dit la fait interview pour tout le monde, mais ces derniers temps nous recevons un pile approbation sans interview. Donc mon ça yo pas de problème du tout, rester calme. Merci, M. Julien. Et Gain, M. André Michel, mes très chers amis, Noël, et ça, c'est vidéo. Pendant M. Li Airport, gagné une dame qui prend et photo, qui prend un téléphone, qui filme tout, mais qui avili tout. Et pour monsieur, il n'y a pas de café autrement, c'est quitter au film parce que l'on pas respecté tout. Et n'importe quoi passé à pas une pièce moun qui respecte. Et m'a dit que c'est seul monsieur qui pour beaucoup dans état paysan est là et mais tout ça les mêmes lycéens éléments dans destruction pays parce que là ou même ou pas gagner job dans l'état mais et toute bagarre qu'a fait dans l'état yo influencé par ou même pour bail conseil avec moun k'ap diriger toute la sainte journée les mamel la pas dans bouchou ou mettez et moun de yo pour manifester et automatiquement mamel la dans bouchou ou pas jamais tande yo prendre décision pour pays ou est tout ça yo c'est l'argent pays a manger et ben rive non airport ou pas pral jeune personne moun pour le battre bravo pour sauf dame nan fait là c'est ça tout moun t'a fait et gesi là tout s'il possible d'un beau bâton dans n'importe ça parce que nous méchants trop dans le pays ça en tout cas et on regarde les vidéos mais André Michel oui John mais André Michel oui ne qui va vle ouais Matéli amène là monsieur Meni pas faire ça raisonnable Meni well ou craser pays a qui sont bien mené là man pas vinn di man on craser pays mais puis qu'on a qui sont bien mené qui te mêler m'arrête avant regardez figure là m'ba dit là ou craser pays qu'on a qui sont bien mené là yes well John regardez monsieur moi non nous pas craser pays et puis pas dans pays il pas faire sens femme filmer même oh mais ou pas qu'on honte regarde figure est-ce qu'on honte ou pas qu'on honte. Et pas ou même ça que t'as demandé comme Petro Caribéa pour n'y aller à la côte manifestation, on va faire encore.
ap gade m. Kote Petro-Caribé a kouni à côté li. Ou pas faire manifestation pour ranger pays encore. Ou craser. Et pas André Michel ou même oui, faut me filmer pour peuple là.